Күндү истээччилэр, бүгүн мин эһиэхэ билиһиннэриэм саха оһуорун-бичигин туһунан кылгастык. Норуот искусствота сүүһүнэн сылларга сүүмэрдэнэн, чочуллан кэлбит, бириэмэҕэ бэриммэт, уларыйбат өттө саха омук культуратын биир сүрүн төрдө орнамент оһуор буолар. Ханнык да атын омуктар оҥоһуктарыгар маарыннаабат туспа көрүҥнээхтэр. Онон билиҥҥи үйэҕэ традиционнай искусство биир туспа салаата буолаллар. Сүрэх ойуу. Былыр-былыргыттан сүрэх ойуу сүрэҕи быары сылаанньытар, хамсатар, уйадытар, таптал ымыыта бэлиэтэ буолар. Сүрэх ойуу үгэс быһыытынан мааны үтүлүккэ, дьабака чопчууругар, бэлэпчигэ, өттүк симэҕин киэргэллэригэр, ат симэҕэр, этэрбэһи оһуордаан киэргэтиигэ өҥнөөх уонна үрүҥ көмүс быысапка сабынан түһэр. Бу көрөр ойууларгытыгар кыччым, Этэрбэс, дьабака бэргэһэ чопчуура барыта биһиги түмэлбитигэр баар. Көҕүөр ойуу. Бу көҕүөр ойуу сүнньэ Аал Луук мас. Итэҕэл өйдөбүлүнэн аан дойдуну тутан турар Аал Луук мас бэлиэтин көҕүөр ойууну иистэнньэҥнэр көмүс уустара элбэхтик тутталлар. Аал Луук Мас ийэ ууһа төрөөбүт дойдутун буоруттан күүс-уох ылан орто дойдуга чиҥник, бигэтик олох оҥостон, биэс салаалаах үнүгэс ойууннан көрдөрүллүбүт кэнчээри ыччата үүнэ-сайда, саҥа олоҕу араҥаччылыы, арчылыы туруохтааҕын кэрэһэлиир ымыы оһуор. Бу ойууну үксүн кыыс, дьахтар таҥаһыгар, малын киэргэтиигэ киирэр. Бу ойуу араас көрүҥнээх, ойуу биир сүрүн ирдэбилэ таҥаска туруору түһүөхтээх. Эрбэлдьин ойуу нус-хас Олох долгуна сыыйыллан, кэнчээри ыччатынан салҕанан үүнэ, чэчирии, чэлгийэ турдун диэн суолталаах. Көҕүөр ойууттан салҕаммыт буоллаҕына, оҕо көҕүөрдэр диэн ааттанар. Силигилии эриллэн үүнэр от-мас ойуута үксүгэр дьабака чопчууругар, бэлэп ат симэҕин ойуутун күрүөтүгэр уонна үрүҥ көмүс симэххэ дьэрэкээн оһуор буолан түспүтэ элбэхтик көстөр. Көҕүөр ойууттан салҕаммыт буоллаҕына, оҕо көҕүөрдэр диэн ааттанар. Хой муоһа ойуу. Бу ойуу кэнчээри ыччаты тэнитэр, иитэр сүөһүнү күрүөлүүр, уйгу быйаҥ бэлиэтэ. Орто туруу дойдуга олороргут тухары хороҕор муостаах элбээтин, кэнчээри ыччат тэнийдин диэн этиллибит ойуу. Этэрбэс, үтүлүк билэтигэр элбэхтик көстөр.